Gai Valerii Catulli Carmen primum. Quoi dono lepidum novum libellum arida modo pomice expolitum? Corneli tibi, namque tu solebas meas essia liquid putare nugas, iam tum, qua ausus es unus italorum omnaibum tribus explicare cartis, doctis Jupiter et laboriosis. Quare habet tibi quidquid hoc libelli qualecumque, quod o patrona Virgo plus uno maneat per enne saeclo.